leyo ukuthi afika aqonywe athandane nentombazane bathandane avela athi esuke behambe yohlala kubo ahamba ohlala kubo kwentombazane iqala lento ixoxeka kancane kube ngazi ukuthi manje uvakashile ngoba iqala kube sengathi ngoba laphana manje bekungekho umuntu manje behambile ihlobo zakhona maye le ntombazane izosala igadi ikhaya yasiyamcela ukuthi ayisalise kwasho ukuthi vele ngoba noma waya umuntu ongenayo inkinga kube yilokho njalo uyothi uyambona ngelinye ilanga hlangana naye Shoprite sephusha inqolo uhamba nomkhwekazi wakhe bazothenga umze sethi umkhwekazi athi mkhwenyana endlini yeni idumo nayo bayangena inhlobo baqalile omaskito sekuyathathwa njalo amaduma u2 kuthathe kwamkhwekazi kuthathe yasendlini yabo mako ama weekend usumthola sehleli nabo qoka ikhindi namavest ngoba uqale lokho engathi uyanyonyoba avela athethe umkhwekazi athi angiyifuni njalo lento enzo umkhwenyana ngiqalame lapha eminyango bengaphakathi endlini athi ndodakazi avela athi hayi ngifuna umkhwenyana hayibo angiyifuni njalo mina leyo nto la ekhaya nginasi isiboshwa angifuyile isiboshwa mina la ekhaya wena njengengane yami la ekhaya ngiyacela ukhululeke nje futhi lento yakho yokugqoka ama jacket yokugqoka ukuthi uzolokhu uyiklinye ngama jacket hayi mina ngiyifuni leyo nto nangafelwa indoda mina la kukhululekile la ekhaya nabafana bala ekhaya banankinga ngawe ngibatshelile uyothi uyahlangana nayo sekagqoka ikhindi makunezihlahla la ekhaya umbona segibele izihlahleni sekhumango usehlala la usewakhona ngelinye ilanga usuku umbone jahana nezingane egcekeni edlala ibhola nezingane umkhwekazi ehleli lapha kuvrande babuka umkhwekazi uzwe kuthiwe enkonzweni yango lwesini ubebonga ethi ubonga ukuthi uNkulunkulu wamlethela indodana ngoba wakhe amadodana wahlala la ekhaya wamnaka usene indodana esikwazi ngisho ukubona igceke imali lenile khuluma nje kuneconsi kade la limhlupha kodwa manje usefikile leyo mkhonyana kantombazane wafike walivala kube yilokho njalo uyothi uyambona useshayila imoto zakhona useyiyo yonke into la ekhaya makuthiwa kuyakhiwa kuyaxhunywa kwakhiwa izindlu uyoxovela omakhi usayixovela omakhi uwe umkhonyana la ekhaya athathe ngisho live emsebenzini mayisebenze ukuthi manje lapha ekhaya kunebhizi kubo kwefro manje safuna ukuthi ke ngithola izinsukwana ndoda usukhona ngalena full time I know ngisathi angibe ngalena manje bangicelile yazi mfowethu yabo lento yami nje ngiyabona ukuthi nalomuntu ngathi sahlanganiswa abaphansi ngoba kubo bangikhonzile yazi noSibari bayafika laphana sifike sihlale kade efikile nje uSibari lo mdala ephethe ibhodlela safike sahlala saphuza washo wathi Sibari ungasilahli Sibari waze wathi Sibari ungasilahli Sibari maye nami yabona nje uyabona beke bamfonela kubo bethi bambiza thethe umkhwekazi athi hayibo wemkhonyana nakho ngizwa ukuthi usibanibani uthi ekhaya bathi usazokuthi ishinga sekhaya athi yazi umade engifonela manje angazi ukuthi bafunani bengithi ngizodlula khona ngaphuma late eSpan manje ngizozama ukuthi ngibabona athi hayi kulungile mkhonyana ungahamba kodwa ke phela mina ngikuthandi lokho ngoba njengoba sihleli nawe nje la akusho manje ukuthi sekufanele mabe kufuna uhlulwa yini yena ukuthatha ifoni angifonele asho ukuthi mlingani bengicela ukuthi usibanibani akebe ngasekhaya mhlawumbe kunento athi ngizwa kuthiwa kunentwanyana bayoyenza lapha ekhaya ukuthi yabonja nasekhaya le zinto zabo angifuni ukuyifaka kule zinto enzomsamo zasekhaya ngoba kungaze konakala izinto zami yabo impilo yami njengoba isahamba kahle nje utshela umkhwekazi njalo ukuthi abantu bakubo bafuna ukumonela izinto zakhe uma bembiza kunomsebenzi umuntu othi mefikile kubo umgcina uthi wena ukhona egcekeni adlalisa abashana umze seyanyamalala hawo sibani manje ushonephi kuthiwa hayi usehambile ngoba besefonile nalomuntu wakhe uyafona mayeke wathi ngisela ekhaya awuze seyadina umuntu wakhe athi hawo kanti phela manje indaba manje uzolala lapho yini athi hayibo ngilale kubukhona ngiyabuya kube yilokho njalo abephume ehambe ebuyele ekhweni ndoda usungapha usumningi ngapha hayi uthi uyezwa athi manje ngeke lendlu lena esilala kuyo laphana ngoba vele kwakuyindle yayikade ilala usisi wakho nomdala kushuthi yayisiyasala ke ifro yami ke lo muntu wami ngoba useyibiza ngefro intombi yakhe le yahlala nayo
manje indlela yabo nje leyandlu leyani isindala so ngicabanga ngomlekelela sizama ukuthi sichuma kanti unama ngiseyakhe ekhweni suka indlu njalo ngabe u2 room ngabe u3 room isigubhukane njalo sekusuka indlu kuba kabili ungathola ixhunywa kule kodwa uthi uyathola ukuthi mhlamba ixhunywa kuyo sekwakhiwa lapha eceleni khona la ngaphakathi egcekeni mayeke ukuthi usebenza kahle mayithenga imoto kubo bezwa ngendaba ukuthi hayibo sibona sibantu banehamba ngemoto bethi abanye ngathi yakhe ngoba sike sabona intombi yakhe la ku WhatsApp ipostile imbongela ukuthi congratulations baby hawo ukuza nje ekhaya azosikhombisa imoto uma wakhe inkosi yamafone mhlawumbe ngokujabula naye hayibo ndodana ngiyezwa mfana wami bathi uthenga imoto hawu mfana wami kodwa ukuvela nje ngizoyibona nkosi yami ngengene nje kuyo ngifaka isibusisa athi okay ma ngizofika hawu seyadinwa njalo yazi uma uyangixina kade bengenandaba labantu nami ngoba naku senginemoto sebenendaba mina ngilapha mina ngeke yabo mina mangabe kungena uma wami okulo ongaziyo ukuthi ngiyingane yakhe wala ekhaya ku right kwanele leyo moto iyosithola isibusiso hawu sibhizi ke la ekhaya makuthiwa kunemsebenzi kunemcimbi sekubizwa wena uyokhipha izithebe ungamthola kuthiwa makuzoba nomsebenzi la ekhaya uhlangane naye la ezimakethe sekuqumbe iphakethe kanti usekade siyothenga impepho useyigcishe yagcwala iphakethe uyobuza kuqala ekhweni impepho ikhona njalo uyowazi isikhathi sokuyolanda izimbuzi hawu useyothiwa makuthiwa kufuna impepho nansi kuye ephaketheni useyayikhipha uguqile umndeni wala ekhaya naye iqulusile lapha ngasemnyango uzwa besho umkhwekazi ethi ungayibandlulula indodana nawe njengengane yala ekhaya azabuza umthandazi lozo obenzela ilati ngabe ilati ngabe kwenziwani noma inyanga athi lona ke naye wala ekhaya athi mkhwekazi yes ngathi nayo yes ngasho njalo hayi bavumelane nosisi bakhona ukuthi yes ngasho njalo ukuthi hayi naye njengowala ekhaya nje kubi lokho njalo uthola ukuthi usiyangena makushisa impepho uthola ukuthi izithebe sekuyo seyikhipha sekubuzwa yena amantombazana la ekhaya sekuyabuzwa kuthiwe manje izithebe inyama ethile athi leyo nyama imiseni bekwe yimi ngiyalwazi uhlelo layo ngiyazi ukuthi ngizokwenza njani wenzani manje usibani bani sekhipha uthethisa umfana wala ekhaya usecasulwa ukuthi umfana wala ekhaya ozalwa yilo mama sekhipha izithebe ngaphandle kwemvume yakhe ayibandla mina sengiyathula nina nivela nithi ngithanda ukukhuluma ngeke kungcono ukuyithulela kanje hayi yabona ngelinye ilanga ngizokwenza ivideo ngihlalele kanje ngithule nje nginibuke khona nizoneliseka ngoba anifuni ngikhulume ngalo mfana manje anifuni manje ngichaze indaba ngalo mfana ngcono ngiyiyeke